konsernan bann Ahbash, eski zot lor laverite, eski se enn group ki dimoun dir, ena dimoun dir li kafir? Alor, bann Ahbash, ena plizier sekt dan Lislam. Se enn nouvo sekt ki finn pran lezour depi enn denome Abdullah Al-Habashi. Abdullah Al-Habshi, alor, li vinn depi tribi Harari, alor, li dorizinn etiopienn. E normalman, an 1950, li finn emigre ver Liban e li finn invit dimoun ver enn nouvo akida. Koumsa ki nou apel li Al-Ahbash. Vedir, par rapor a sa dimoun. Alor, akida Ahbash se enn akida ki melanz plizier akida. Parmi akida Ahbash, akida Soufi, akida Shia, akida, vedir, boukou bann akida ki grav. Zot koz move lor Muawiya radiyallahu anhu. Zot koz move lor Aisha radiyallahu anha. Zot dir bann savan kafir. Boukou bann gran, gran savan. E bann savan ki ekrir liv hadis. Ibn Khuzaima radiyallahu anhu. Sahih Ibn Khuzaima, bann ki ekrir liv hadis, zot finn konsider zot kafir. Zot konsider Ibn Taymiyyah kafir. Zot konsider boukou bann savan ki lor laverite kafir. E zot ena boukou bann erer konsernan sifat Allah. Alor, bann oulama finn etidie sa group, e zot finn arive trouve ke sa group la, se enn group egare, ki li pena nanye a fer avek mizilman. Alor donk, res lwin avek sa group, pa al ekout zot, pa al ekout zot leson, parski zot pa baz lor Koran ek Sunna, e zot bann kiksoz ki ni zot din baz lor lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni baz konform a sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ni bazan lor bann oulama koni, tel ke Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi'i, zot lwin avek tousala. Alor donk, se enn sekt egare dapre bann oulama.